Ā, tēnā tātou e te whare, tātou e, e hui nei, e mihi atu ana ki a koutou. Ko Tony Walker taku īngoa, ko au te heamana o te komiti whakahaere, e mihi atu ana, ana ki a koutou, e aku nui, e aku rahi. Ā, hoi anō, kua riro māku tēnei wāhanga, ā, hei waha. Ā, nō reira, ā, tēnei e mihi ana, e mihi ana, ā, ki a koe, Te Ariki Tamaroa, whakakanohi nei, ā, i tō tātou Kīngi, ā, kua roa nei koe e haramai ana ki tēnei kaupapa, hoi anō, e mihi atu ana. Ā, Ngāti Raukawa, Te Kākāro o Pātetere, koutou ngā rūruhi, ngā koroheke, ngā pou tikanga, tēnei rohe e mihi atu ana ki a koutou ngā tohunga o te manaaki, manaaki nei i ngā niao o tō tātou waka. Ā, hoi anō, e mihi ana, e mihi ana. Ā, kua riro māku te waha me te mihi ki ngā umanga, ki ngā tari, ki ngā tarahati, koutou i whai whakaaro kia tū ai tēnei, tēnei kaupapa. Heoi anō, e mihi atu ana ki wēnei ki a koutou Waikato Tainui, koutou tuku tahua mai, tahua pūtea mai, ā, te Tāhuhu o te Mātauranga, koutou me tō ope Charlie, ā, Te Mātāwai, ērā, tērā Charlie anō tērā, e mihi atu ana ki a kōrua tahi, ā, South Waikato District Council, ā, nō koutou te whare nei, whakapuaki. Waihoki ki a Tainui Waka Cultural Trust, ā, tērā komiti whakahaere mō ngā mahi kapa haka, te, te reanga pakeke, ā, Roa Limited, o nō rātou koutou e mihi atu ana, koutou i tuku whakaaro mai, ā, kia whai huruhuru ai tēnei, tēnei kaupapa e mihi atu ana, e mihi atu ana, e mihi atu ana. Hoi anō ko tae ki te wā, ā, kia whakatairanga i a tātou tamariki. Ā, hoi anō, pātai mai te pātai i te rangi nei, ā, mō te taha ki a Covid, ā, tērā mate urutā, ā, ko taku whakahoki ki a rātou, ā, mēnā ko Covid, ā, te mate, ā, ko kapa haka te rongoa. Hoi anō, e mihi atu ana ki ēnei ranga, rangatira. Ā, e mihi atu ana. Hoi anō ka tukuna, e inoi atu ana au ki a taku tuahine a Ruita, hei kanohi mā te mana kuratahi, kia tuku i ēnei tohu. Ko ngā tohu nei, he takoha nō Roa Limited. Ā pai, hoi anō, e tai mā, kupu whakatenatena tēnei ki a tātou kia hokona ngā pukapuka, nā te tuahine a Raukura Roa, a, Tākuta Raukura Roa, i tuhituhi. Hoi anō, kia kaha ki te tautoko i ngā pākihi, engari ko ngā pākihi Māori rawa atu. Nō reira, ka karanga Karangahia ngā, ngā ingoa o ngā kura, arā, ka haramai ki mua nei ki te tiki i ā koutou tiwhikete kia kaha tātou ki te whakanui i a rātou. Hoi anō, te kapa haka, te kura kapa haka tuatahi o te rangi nei, mana whenua mai e mihi atu ana ki te Kura Kaupapa Māori o Te Hiringa. Rangatira, rangatira. Ā pai. Rōpū tuarua, Te Wharekura o Rākaumangamanga, āwhina whānau. Whakanuia tātou. Kia kaha. Kaua whakamā. Kapa tuatoru, Te Wharekura o Rākaumangamanga. Kapa tuawha o te rangi nei, Te Wharekura o Te Kaokaoroa o Pātetere, Kura Waenga. Ka pai, pai tērā. Haramai te puāwaitanga o Maeroa. Ka pai. Tēnā koutou te kura takawaenga o Tokoroa. Tēnā koutou. Te Kura Kaupapa Māori o Te Ararima. E mihi atu ana ki a koutou te kura ā-rohe o Whāingaroa. Ā pai, ā pai. Tēnā haramai te kura Ngāti Haua. Tēnā koutou te puna o roto ngāhere. Tēnā koe. Tēnā koutou te wharekura o Te Rau Aroha. Tēnā koutou te wharekura o Maniapoto. Ngāti Maniapoto, ka tika. Pai tō menemene. Tēnā koutou te kapa haka teina o te kura o Ngāti Haua. Ātaahua, ātaahua. E mihi atu ana te whare kura o Te Kaokaoroa o Pātetere, Kura Teina. Ka mutu ki a koutou te tira haka o Te Awamutu. Nō reira e tai mā, kia kaha tātou te whakanui i ā tātou kura katoa, rātou i whakapau kaha i te rangi nei, te nāia nei o Hakapa Haka. E mihi atu ana, kia pīki paki mai, pakipaki mai tātou. E karanga atu ana ki taku rūruhi a Rangimārie te haramai, tēnā koe. Te Ariki Tamaroa, tēnā koe e whakamahana nei i tēnei rā whakahirahira. A Ngāti Raukawa, Te Whare Wairua o Te Kīngitanga, tēnā koutou e manaaki i tēnei kaupapa. Tamariki mā, homai te pakipaki. Poto noa iho te wāhanga ki au, tāku he tuku i ngā whakamihi, i ngā kupu maioha ki ngā kaiwhakawā. Homai te pakipaki ki ngā kaiwhakawā. Me he mahi uaua rawa atu te whakawā i ā koutou tamariki mā, me he mahi uaua rawa atu. Ka mau te wahine, ka mau te tangata i ngā pēpi nokinoki rawa atu. Nō reira, e mihi nui ana e hoa mā mō tā koutou whakaae mai i runga anō i te poto o te wā, ā, te haere mai, te hui tahi, ahakoa o mātou hui āhua wīwī wāwā ana, kua tutuki te kaupapa. Tēnā koutou, ā, e whakarangatira nei i ā tātou uri o āpōpō. Hei whakakapi ake māku e mihi nui ana ki ngā kaiako o ngā kapa katoa kua whakapau kaha i roto i tēnei marama kotahi ake nei. Nō reira, tamariki mā me whakanui ā koutou kaiako ka tika. Ki te kore i a rātou, kua aha? Hoano, e mihi ana, kutu raka ki te katoa, tērā kōrero tonu, ko te toa o te rangi nei, ko te reo, ko ngā mahi haka. Tēnā koutou. I was waiting for my uh, introduction. Hoi anō. Kia ora tātou. Uh, kia poto te kakau o tēnei paepae i tēnei wā. Uh, e mōhio ana kāre koutou i tae mai ki te whakarongo mai ki aua me aku kōrero. Hoi anō, uh, tēnei noa te tū uh, hei māngai mō te, te pae whiriwhiri. Uh, otirā, e hihia ana mātou te mihi noa ki ngā tamariki. Ā, tika ana rā ngā kōrero a Whārangi Māori e mea ana, ā, i whakaritea ngā mahi i roto i te wā poto, ā, e mōhio ana mātou, ā, i whakapau kaha, ā, i aro ngā tamariki i roto i te wā poto, ahakoa ngā piki, ngā heke, ngā whakamātautau o te wā, otirā o te urutā anō hoki, ā, e tika ana rā kia tau ngā mihi nui, Ā, ngā mihi mutunga kore ki runga i ō tātou tamariki, nō reira, kia, kia kaha te, te pakipaki atu ki a rātou. Hoi anō rā, ā, ko te mea nui i kitea ai e mātou i tēnei rā, ā, mō ētahi, te nuinga o mātou, e kite atu ana, ā, i roto i wēnei nā, kua, kua tino pū te rūhā, kei te hao haere te rangatahi i tēnei wā. Ā, kei te tino hiahia mātou te mihi atu i tino kitea te pitomata, ā, te tau o te tū, a tēnā, tēnā o ngā kapa, nō reira ka mihi ake ki a tātou, tātou e pae nei, kia ora rā tātou. Homai anō te pīki pakipaki mō ngā kaiwhakawā. Tēnā koutou katoa. E kore rawa au e kūmea roa i ngā kōrero, kua tae mai nei tātou katoa, ā, kia mōhio ai ko wai ka eke. Nō reira, starting off with the Hūmārie Award. I tēnei wā ka tono atu kia ki tō tātou rurihi a Okeroa Begbie ki te tuku i tēnei taonga. Ū, tēnā koe. I tēnei tau, The Humarie Award goes to a group who has returned after many years being absent from this hui, Te Tira Haka o Te Awamutu. Haere mai. Homai anō te pakipaki. We now move on to Titonga Hou, the third and second uh, Placings will be announced, however only the first placing will come forward to receive the taonga. Titonga hou, i eke ki te tūranga tuatoru, Te Wharekura o Rākaumanga. Ki te tūranga tuarua mō te titonga hou, ko Te Wharekura o Te Rauaroha. E te matua Reweti Elliot, tēnā koa haramai ki te tuku i tēnei taonga. I eke ki te tūranga tuatahi mō te titonga hou i tēnei tau, Ko te Kura Kaupapa Māori o Te Ararima. Tēnā koutou Te Ararima. Ki te wāhanga kākahu. There is no third place for this award. There is no second place either. There are three first equals. Nō reira, ka tono atu kia whai a Hinga Whiu ki te tuku i tēnei taonga. Ko ngā rōpū i eke ki te tūranga tuatahi mō te kākahu, ko Te Wharekura o Rākaumanga, ko Te Wharekura o Te Kaokaoroa o Pātetere Kura Waenga, ko Te Wharekura o Te Rauaroha. Pakipaki mai anō. Tēnā koutou katoa. Ka huri ināianei ki te wāhanga o te kaitātaki tama. Tokorua ngā kapa i eke ki te tūranga tuatoru, ko Te Kura o Ngāti Hauā, Tuakana me Te Wharekura o Te Rauaroha. Ko wai te tuarua mō te kaitātaki tama? Ko te wharekura o Rākaumanga! Ināianei, tēnei te karanga atu ki a koe, e hoa ki a Bronson Gage ki te tuku i tēnei taonga. Ko te tai kaitātaki tama o tēnei tau, ko Te Kura Kaupapa Māori o Te Ararima! Tēnā koe e tama. Ināianei ko te kaitātaki kōtiro. Tokorua anō i eke ki te tūranga tuatoru. Ko ērā kura, ko te Wharekura o Rākaumanga me te Wharekura o Te Kaokaoroa o Pātetere Kura Teina! Ka mau te wehi. I eke ki te tūranga tuarua, Ko te kura o Ngāti Hauā tuakana. Ka tono atu ki a Puao Whauwhau ki te tuku i tēnei taonga mo te kaitātaki kōtiro. I eke ki te tūranga tuatahi mo te kaitātaki kōtiro, Ko te Kura Kaupapa Māori o Te Ararima. Tēnā koe, e hine. Te wāhanga whakamutunga of the non-aggregate aggregate awards is the waiata tira. Nō reira, ko ngā kapa i eke ki te tūranga tuatoru mō te waiata tira, Ko te puāwaitanga o Maeroa me te kura o Ngāti Hauā tuakana. Ko te kapa i eke ki te tūranga tuarua, Te Kura Kaupapa Māori o Te Ararima. Tēnā koa, Paora Brosnan, homai, ā, haramai ki te tuku i tēnei taonga. Nō reira, ko te toa o te wāhanga waeta tira i tēnei tau, ko te Wharekura o Te Rau Aroha! Homai anō te pakipaki. Tēnā kōrua. All right, this is where the prize giving gets a bit more intense. Moving on now to the aggregate section. And it, it, it are these um, sections or these items of the aggregate section that count towards the overall aggregate mark. And uh, it, uh, it, are the, it is these scores that contribute to the overall top four who will be representing Tainui um, at the Nationals next year. Nō reira, ka timata ki te whakaeke. Tokorua ngā kapa i eke ki te tūranga tuarua mō te whakaeke. Ko Te Wharekura o Te Kaokaoroa o Pātetere Kura Waenga me Te Wharekura o Te Rauaroha. Ria Brosnan, haramai koa ki te tuku i tēnei taonga. Ko te toa o te whakaeke i tēnei tau, ko te Kura Kaupapa Māori o Te Ara Rima. Ka mau te wehi. Tēnā kōrua. Te mōteatea. Third place. Te Kura o Ngāti Hauā. Te tūranga tuarua mō te mōteatea, Te Wharekura o Rākaumanga. Tēnā koe e Hinetai. Kereopa, māu tēnei taonga e tuku. Kua eke ki te tūranga tuatahi mō te mōteatea, ko te wharekura o Te Rauaroha. Kia ora rā, tēnā koutou. Ka huri ināianei ki te waiata ā-ringa. Tokorua ngā kapa i eke ki te tūranga tuarua. Ko tētehi, Ko te wharekura o Te Rau Aroha, ko tētehi atu ko te Kura Kaupapa Māori o Te Ararima. Tēnei te karanga atu ki a koe Maleina Huaki ki te tuku i tēnei taonga mō te waiata ā-ringa. Kia, ki a Maleina, tēnā koe. Ko te toa o te wāhanga waiata ā-ringa i tēnei tau 20 20, ko Te Wharekura o Rākaumangamanga. Homai anō te pakipaki. Ināianei ko te poi. I eke ki te tūranga tuatoru mō te poi. Te Wharekura o Te Rauaroha. Tokorua ngā kapa i eke ki te tūranga tuatahi o tēnei wahanga te poi. Ko ngā toa o te poi. Oh, taihoa. Tēnā koe e Ngāria. Mōka, haramai koa ki te tuku i tēnei taonga. Geez, getting too excited, getting to the end of these aggregates. Ko ngā toa o te poi i tēnei tau ko Te Wharekura o Rākaumangamanga, ko Te Kura Kaupapa Māori o Te Ara Rima. Tēnā koutou. Ū, e toru ngā wāhanga e toe ana ki tēnei uh, wāhanga o te aggregate, ko te haka e whai ake nei, i eke ki te tūranga tuatoru mō te haka, Ko te wharekura o Te Rau Aroha. Tēnā koe e Matua Jason Kereopa, haramai koa ki te tuku i te taonga mō te, mō te haka. Tokorua ngā kapa i eke ki te tūranga tuatahi mō te haka, ko ngā toa o te haka i tēnei tau, Te Wharekura o Rākaumangamanga me Te Kura Kaupapa Māori o Te Ara Rima. Ka pai. Ināianei ko te whakawātea. I eke ki te tūranga tuatoru mō te whakawātea. Te Wharekura o Te Kaokaoroa o Pātetere, Kura Waenga. Tēnā koa Lloyd Whiu, haramai ki te tuku i tēnei taonga. We like our first equals this year, and we have yet another one. Ko ngā kapa i eke ki te tūranga tuatahi, ko Te Wharekura o Rākaumangamanga, Te Kura Kaupapa Māori o Te Ararima. Tēnā koutou. Ka huri ināianei ki te reo. Tēnei te karanga atu ki a Naomi Herewini Houia ki te tuku i tēnei taonga. Like I said, we like our first equals, and in this one, we have three first equals. Nō reira, ko ngā toa o te reo Ko te wharekura o Rākaumangamanga, te kura o Ngāti Hauā, me te wharekura o Te Rauaroha. Te ataahua, te, te pūrotu hoki o tātou tamariki. Now we turn to the overall placings, the total aggregate section. Tēnei te tuku i te whakamiha ki a koe, a Te Ariki Tamaroa Whatumoana, māu tēnei wāhanga e tuku. We are going to ask all four of our kura to come forward to receive our mihi, because it are these four kapa that will represent Tainui at the National Kapa Haka competition next year. So haramai koutou katoa, ko te kapa i eke ki te tūranga tuawhā ka whakakanohi a Tainui a tērā tau, Ko te kura o Ngāti Hauā tuakana. Haere mai. Haere mai. Ai. Ko te kura i eke ki te tūranga tuatoru in the aggregate section 2020. Te wharekura o Te Rau Aroha. The fight for the top spot was very close. Only one point separated first and second. Nō reira. Ko te rōpū kei te tūranga tuarua i tēnei tau, ko Te Kura Kaupapa Māori o Te Ara Rima. Nō reira, ko ngā toa o tēnei hui i tēnei tau te whakataetae ā-rohe o Tainui waka, Kia haruru mai te whare mo te wharekura o Rakaumangamanga! Homai te pakipaki mo enei kapa ka whakakanohi a Tainui a tera tau! Tēnā koutou katoa. So we are nearing the end of our, of our day today, but before we brief, bring things to a close, just a quick message to our tutors, the judges' marks, and so on. Uh, the packs uh, are available for collection this side of stage by Frankie West. See her and she will pass those on to you. And just before I hand it over to our kaumātua, Te Hāpuku, uh, ki te whakakapi i tēnei rā, Can we please acknowledge all our kaimahi, our volunteers who put on the day for us today? It's been a long day with not much sleep and they got the mahi done. Tēnā koutou katoa. Nō reira, e te rangatira, te hāpuku, kei a koe te wā ki te whakakapi i tēnei hui. Tēnā koe. A kāti kia ora nō tātou. Ā, kei te mihi atu ki ō tātou kura, ō tātou tamariki, ō tātou mokopuna, nā rātou tēnei rā. Ehara nō tātou te huna pakeke engari ko ō tātou mokopuna i toa te katoa, te katoa. Nō reira kei te mihi atu Ā, ki ngā kura katoa i huihui mai ki roto o Raukawa Te Kaokaoroa Pātatere i tēnei rangi. Ā, nā koutou i hari mai te, te, te rā pai ki runga i a tātou. Ā, nō reira ka mihi ki a koutou ā, katoa, ki ō koutou mātua, ō tātou kaumātua kuia, ā, tae atu me kī, nā mihi ki a koutou katoa. Ā, ka huri nā mihi ki tō tātou Kīngi, Mai a Pōtatau Tāwhio Mahuta Te Rata, mai a Te Rata ko Korokī, mai a Korokī ka wāhia mai ko Tūiri wahine ki runga i tahure o tapu ōna mātua ōna tūpuna a tō tātou Ariki nui Te Atairangikaahu heke iho mai ki tō tātou Kīngi a kia Kīngi Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero te tuawhitu me tōna whare tō tātou Ariki Te Ariki Tamaroa kei te mihi atu ki a koe i tau mai I noho mai roto i a mātou o Te Kaokaoroa Pātatere. E kī ana te kōrero mai Wairere ki Horohoro, ana ko Te Kaokaoroa Pātatere tēnei, ko Raukawa tēnei, e tū ake nei, e mihi ake nei ki a koutou katoa, kei taku ariki, kei te mihi atu ki a koe, me tō whare, huri noa i tō tātou whare, kia pai tō koutou pō, Mēnā he pāti tā koutou, ana tēnā waea mai, kia pai ai tā tātou haere atu ki te wharekura o Ōrākaumana. Nō reira, kei te mihi atu me kī, ki ngā kura katoa, i toa katoa koutou, ahakoa te aha, i whakapau werawera koutou i runga i tā tāmira i tēnei rangi, nō reira, ko te mea nui, kua tae mai koutou, Kua, kua whakatū waewae koutou i runga i te atamira, koina te mea nui. Ehara i te mea nui, me toa tēnā, me toa tēnā, engari he toa katoa koutou katoa, a tae atu ki ō koutou mātua, ō koutou, ō tātou kaumātua kuia i tēnei rangi, i tēnei ahiahi, nō reira kei te mihi atu. Ā, ka mihi rā ki ō tātou ringa wera, ā, nā rātou tātou i whāngai i tēnei rangi, mai waho. Ā, mai roto i tō tātou whare e tu ake nei, kei te mihi atu ki nā ringawera, ā, rā, rātou e, e i kaha nei ki te whāngai i a tātou. If there's any of yous that wanna stay, stay back and do dishes, e pai ana tēnā. Haramai, haramai ki taku taha. Engari, kia tātou katoa huri noa i tō tātou whare, a tēnā koutou, a tēnā koutou, a kia ora tātou katoa ka huri. E te Atua nei rā mātou, e koropiko nui mō tō aroro i tēnei haora i tēnei ahiahi. Tukuna mai ō manaakitanga me ō whakaaturanga ki runga i a mātou katoa e noho nei, e hoki nei ki ō tātou kāinga. Tuku mai, tukuna mai ō manaakitanga me ō whakaaturanga ki runga i a mātou katoa, ko koe hoki tō mātou Kaiwhakaora. Āmene. Ā, kia ora tātou. E tū tātou. Kia tau ki a tātou katoa te atawhai o tō tātou Ariki a Ihu Karaiti, me te aroha o te Atua, me te whiwhinga tahitanga ki te Wairua Tapu. Āmene.